Hai guys, kalian suka jahe merah nggak? Nah ini tadi aku beli jahe merah guys di pinggir jalan sebelum nge-live. Ternyata pahit, panas, aduh. Untung aja bawa stevia nih. Yuk kita tambahin aja stevianya. Coba tetes dulu ya. Oke, tapi kurang. Kita tambahin lagi 1 tetes lagi. Ya, oke. Wah, ini udah sih, udah enak, manisnya pas, panas, dan bikin lega banget itu tenggorokan. Soalnya aku lagi batuk guys beberapa hari ini. Kalian ada yang suka jahe merah juga nggak sih? Kalau kalian suka, jangan lupa beli stevia juga ya. Loh, kok malah promosi? Dadah.